Phung kaham jotono no haino hai lamsok pira ani ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk ang nogon twi o ani mamani bagwi mai mui songwi tongo, phungni mai mui hinkhe ma phung achiri phainai songwi paikha. Tam tam songkha hinkhe phantok berem mwtwi kaisa khairwkha. Hwnkhe miya o chwng tha bai a songmani a bai mix khai abono abo alada khe tonkhe chakha ang tei mix wngkhe no arma je wng thango. Laiphang bai a bai a tha no mix khai ri rikha. Abono abo muthungwi tonwi rikhe chakha. Haiphano jai hok ani khe songwi rikha tei tam khainai. Nokno phungno thangwi tongo ang. Ani bwkrajwk khan tei mamangno mangso bai berem bwtwi bai eklogi songwi rinai se bo phungo hwnkhe horni bara rok. Iko miya o kari kotorma o song timani da. Hwnkhe naigadi. A bai laiphang yang khe thang tongkha, yang khe laiphang tongkha, mix wngwi thangkha. Haikhe bulwi songwi ri rikha. Tha bai laiphang to mili bwla, hwnkhe tha tongtwrwng hwnkhe laiphang bo ri ri tikha ta. O hwnkhe phantok berem bwtwi kaisa. Chosma no bo khe tei ku karai rok kwrwi jakha ang. Oro khe ani mama bai kene ang hor tonglaimani thaisingo. Tisajak ya kho bo. Kwchang hwnwi tonglaimani hor. Ma miya hor phanya kok ta. Miya horo bo wngkha sikok tak tam saliya abo. Miya horo mane sikok rok phai phuino aborok simi bui borok thanda wngbai khe phai pai sinai hinwi thangmani se. Amse tabuk ang fridge o toktwi dai tong. Hinkhe first phaile, first phaile hinkhe mano phone khaina kok ya diba. Phone khai sukha, phone switch off, switch off tang hinkhe Jitendra song oro Airtel tower maya mani khe a number Airtel si. Hinkhe Airtel tower maya, am bagwi khaimali kok rok saimali tei phainai da phaiya hinkhe gate bole sojak ya chini gate. Bo teisa phainai hinwi nai ayang phatar tei simi se gate soi kwlang. Hwnkhe abono tension o swkang miya muktwi risi thangliya. Phar phaino phaiya, phone bo kokma saya, hwnkhe sabai thunaikha, sajino thunaikha kwnwi, ang bo saimaya hwnkhe. Hwnkhe jai hok, wngkha thusinai hinwi sara 12ta o kha ang muktwi phaisukha hwnkhe thukha. Emni dipor thujak haiphano swkango New Year ni dino tang aswk ma thuliya bwla hwnkhe dipor abono thukha hwnkhe horo khai 12ta o no thunani muchung thangkha ta. Hwnkhe phailiya ma, phailiya, phailiya hwnkhe tini phungo khe datino phainai mamui songwi rw phaikha. Hwnkhe tamo mui songkha agoi tangwi phailiya hinwi swngkha tei nwng miya phailiya da koi nwng horo da phaikha na phungo oro phaikhe thuka aro hinwi sao ayang sini ayang nino buai masa tongo da budrai, da budrai ni buma bai thulaikha bo borok hwnkhe o aboni ta hinwi ma sakha ta. Aboni wngkoliya ta. Phailiya dol mama bagwi hinwi. Hwnkhe ma phaikheno bo taichugo bachanai borok. Phaikheno mamui songwi nai wachibaino kumun khe tonwi rwbaikha. Ang khai yango nogo tei dal boksajak haiphano guri tongo yang yang. Tang hinkhe aro nangya wngwi tongo, sorry. Fresh wngya wngwi tongo. Mwkhang bo suya kubla ang. Am bagwi aro nangya wngwi tongo. Chini nokni hinkhe ayang thalik mun tongbaikha. Pok tongkha hinwi tanani thango. Phaiya kho. Yang tola o tam tam tongno tabuk thang phunuk rw. Oro agi wak tong phuru to oro harpek kokhlai tongo haino thangmaya. Haiphano chor tamo rimwi sawi tongo. Yang tei sikok phaio sikok, sikok phainai chini takhum rok khokjak chini bes, a bes bo. O jaga naidi eko swtwi tongo. Obo khe omo mar kheno ero chwng obo chasugo haiphano se tongkho eko. Tamo bo wngkha gandiri. Tob thogo gandiri obo munu thaske. Obo khe norok saimano manai kosom jat. Thoktwi rombo tok bahan rok bai. O abo khe torya abo khe phen. Wngkha. O jaga thakoto hinwi borok, haiphano omo khe chwng khe phen se hino. Wngkha o 150 borok tongo, bwthai simi tong sio, obo bwchwlwi narwkna bagwi chwng chalailiya, khaklailiya. Eko oro bo thai tongo 150 borok. Ahai ta. Wngkha chini takhumni nok, takhum rok phis phiyokjaya khuna. Phiyokjak bwla sai panji bondo khai tonwi rijak. Takhum rok tamo ek logi de tonglai na jani jani da hablai kun saimaliya. Toktwi man pho sabni twikha man de twikha ani da twikha kun saimaliya. Man takhum chai khibaina man takhum chakha chai khibaio ani simi tonwi rwnai twigra thung kisa. Oh, siyari lob lob ekdom aram. Hai phano fresh wngya wngwi tongkha bo hojagani bagwi. Ang le na le. Ang thalik tani phai ta khoro tan tong phai na hari. Chekra kwrwng kora chwdai rw hosu. Abo khe ang ko man kha. Maikhon. Tamsa. Bwthai khidarjak. Jut sabai. Train phai tongkha. Ang mama songo berai phaikha eko. Hai, berai di. Ang borok toni. Tak, puk, tang khuluk kha. Ta khuluk di, thanda. Tos thubiya, thubi bo. Ei, sutu bono yang phade. Ei. Dogan thang mani sanjak ko pang ta char din serim bagwi. Char jagli. O maya ar sa achugwi. O kwpal. Park rogo twlang than nangkha bono. Soroinani bagwi. Chwng thangnai mama park o ta wana di hindi. Tabuk hinkhe diporni 11ta 31 tamwi tongo hwnkhe ani bwsai hinkhe school thangpaikha thaisingono 10ta somoio mai twi chaui hinkhe ang mai chakha ani bwsano mai chari rikha. Ma bo biyang jani bo ongkhorwi thangkha hwnkhe tabuk hwnkhe to 12ta tamo nai tongkha tini sal paiya sal thanda ekdom kwp kwchango hwnkhe ani bwsano hwnkhe tukurliya tukurya badeno yakung yak surui mwkhang khorang surui nai muthuri rikha thus thuka bo hwnkhe tabuk hwnkhe ang tam khainai kunsa mayung tongo yang current bo kwrwi. Thumar chakha mobile mang nai battery bo pai thangjak hwnkhe tabuk tam khainai semi ang tongo ta. Tabuk khai room o phaikha hwnkhe ma bo borjan thangmani phirok phaikha tak tamwi tongo 12ta 20 hinkhe thuina gana kisa mama bai baksa kwchang rwjai bising hap tongma se aram nango hinkhe kisa thuina gana thui bachakhai tini simi tuition suru tei tuition phwrwng nangjago hinkhe thui bachaina. Time naidi tabuk. Thu thuliya thum bachai se oro achuk gari chalok tongkha bo trrr trrr wngwi. Super gani kwcharo achuk gari chalok bo. Tabuk khe saringni 4:30 tamwi tongo. Ei 4:30 bo 3:30. Hinkhe nogo tei mamung songmani phaijak. Tai ang hwnkhe tini tukuliya bwla, ang bagwi mwkhang khorang suwinai. Lipstick rok phulna kha ta, lipstick rok expire wngnai tongma khe hinwi nogo phuli sibai sini hinwi lipstick rok phulina kha ta. Hwnkhe tabuk horni mui songsinai, 5ta ni simi khe tuition hwnkhe horo hwnkhe mamung songnani time manglak hinwi nai. Emne ma songwi rwo nang songya khe to, haiphano bo phungo songkha hwnkhe ang tak horo songnai hinwi tabukno chengwi tongkha tam songnai hwnkhe muitu. Muitu help tonijak. Maha yak motokmani, yak motokmani. Hwnkhe oro khai piyaj bo berma simi se sombar rinani. Thok rwjak o jaga khai thok rwui nai karai thok tongya kho. Haikhe se motokmani hamrwnani. Ma, ma, ma. Hwnkhe ani saka churi baithang bagwi ang obo teisa polar kwchak kanwi najak kha kaisa kotor. Yang o jonok mane yang kongsa yang kongsa kanwi nakha ta abo khe chikon chikon khe bai thaka hwnkhe kaisa baimani no miliya khe kana muchungya khuluk pai. Mai mui mun bai kha. Mai mun kha yang khai mui bo mun khai ko. Tabuk ang baisong yango thangna phatsa khe. Oro bini dada song phaijak mama khai. Borok bai TV nailai tonglai hwnkha ang khai. Baisong yango phatsa khe thang phai yana rahinan thangwi tong. Nai tong bai di. Bini dada song bai. Ma khe swkang swkang phai si chai tong phaikha. Tei kunu ya iko. Awang si chana phaio ang. Bwsa khi. Boro. Ha? Iko la sa sa diba. Sai bo thanai wallpaper bo. Dai wallpaper. Oh, ahai khe taglai ma tong lai kha. Obo khe ani bwsai first bihik. Iko bachwi songo naising malai chwng bachwi ganguli ma song bachwi chopro ma song phai tong hai phano chwng tei naising malai sin sin chalai sinai chwng khoroktham bachwi bai ang khai. Chwng je tini o awang chai tong laimani obo tai kunu ya chini bai kheto thangwi mai rao mai boro chara phuio khai mai tango khai nai kolom twi siklaimani phol se o phol. Hwnkhe bai ni kolom twi chwngno cha rwkha iko kisa twi sele sele. Kolom twi hwnkhe pap sisi bo wngkha. Pap sisi bo wngkha. Hwnkhe belai belai khe hambai bai norok aswk kosto khainai. Tab tangkha sob songkha sab charikha. A pai cha sok paikha cha bo nwnglai tonglaio ayang tobo tai a bai ki bachwi songkhai sok paiya kho tak phano. Hai phano chwng. Ayang tuition time wng tongkha, ang bagwi phat phat nwngwi khe nwngwi thangma hamo. Bolong nukha hwnkhe hinjao na ta ang. Na nai dara. Dara no belai belai khe hambai buai rok phano. Dara bai simi buai phano kok sajak ya ang. Belai belai khe hambai do bachwi nang oro dara no. Nai tongma bagwi. Iko dara no rwma nwngliya. Aboni phol. A dara hinjaknai bo bini phol nukya ko. Bini phol bo a dara hinjaknai nukya ko nukha khe. O norok ta bo phol ni kok salaisa. Dara chajak na ma. Atia abo hwnmai tangmai kok. Cha nwng na gana. Olo sa. Tak se sokpai belasa dadi phaide non naising tongo ayang o thana nogo dadi phapana ang bai saichung kirjak nai se tei masa khai. Ganguli masa. Sido ang siya abole. Horni sara tamwi tongo, bai song oro phaikha, phaikhe no tuition phwrwngkha, tuition phwrwngbai nai eko bokha tabuk sokpaio, sokpai nai hisab khai tongo bwsajwk rang ri khai phaimani, hwnkhe yango thangwi nai gena. He, ai nang nogo ni tam khaisa, ha? Phari ayang twi kwpla twi laina bagwi nang nai tong. Ha. Iko nari samjan juta hi hi. Ba, gan tamlai mwsalaijak. Tokoma songbo sokpaikha tini. Meya thangmani. Tabuk hwnkhe time wngwi tongo 10:30, hwnkhe chini kaam rok paibaikhe chwng tak thujina mwkhang khorang suwinai. Norok bahai ma tongjak bai khe tini ni vlog comment khai sabaidi tai jotono no hor kaham.